Soalan yang pertama, bolehkah kita lakukan salat tahajud tanpa terlebih dahulu kita tidur? Habis salat Isya, kita buat salat sunat ba'diyah, salat sunat sesudah Isya. Kemudian kita langsung tahajud dan witir. Boleh tak Pak Ustaz? Kita tak tidur dulu. Jawabnya, boleh. Ini pernah dilakukan oleh Nabi, pernah dilakukan oleh para sahabat. Tidur terlebih dahulu sebelum tahajud dan witir, ia hanya afdaliyah. Afdaliyah maknanya lebih afdal, lebih baik. Tidur dulu, jam 3, jam 4 bangun, buat tahajud, buat witir, itu adalah lebih baik. Apalagi ketika itu timing yang sangat mustajab bila kita berdoa. Ustaz selalu sebut perkara ini. Tapi andai kata kita tak tidur dulu, sebab kita mesti tahu masanya salat malam itu, tahajud witir, dia bermula dari setelah Isya sampai subuh. Oleh sebab itu, habis salat Isya, buat ba'diyah, salat sunat sesudah Isya, kita boleh buat tahajud dan witir. Sebagaimana yang dilakukan oleh Abu Bakar As-Siddiq. Tapi Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu, beliau lebih memilih untuk salat tahajud pada sepertiga akhir malam. Itu jawabannya. Yang kedua, Pak Ustaz, saya ikut salat tarawih. Kemudian saya ikuti juga salat witir di masjid secara berjamaah pada bulan Ramadan. Tapi setelah balik ke rumah, saya buat lagi salat sunat. 2 rakaat sendirian. Bolehkah Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, hukumnya boleh. Tapi kan dia sudah buat salat witir, Pak Ustaz. Bukankah witir itu adalah salat penutup? Mengapa hukumnya boleh buat salat lagi di rumah setelah tarawih dan witir di rumah? Ini jawabannya. Yang datang dari Nabi, la witrana fi lailah. Tidak boleh buat 2 kali witir dalam satu malam. Yang dilarang itu buat witir 2 kali. Tapi apabila kita dah selesai salat witir, kita tidak tambah salat malam 2 rakaat yang kita panggil tahajud, no problem. Dan itu pernah dilakukan oleh Nabi. Yang tak boleh, buat salat witir kali yang kedua. Itu yang tak boleh. Itu jawaban Ustaz terhadap pertanyaan yang kedua. Yang terakhir, Pak Ustaz, saya tidak baca surat Al-Fatihah jika sedang salat berjamaah yang imam baca dengan kuat. Salat Jumat 2 rakaat, kedua-duanya rakaat itu imam baca dengan kuat. Salat subuh, salat hari raya, begitu juga 2 rakaat pertama, salat maghrib, salat isya, semuanya kuat-kuat belaka bacaan imam. Ketika itu saya tidak baca. Tetapi keempat-empat salat zuhur dan asar saya baca, sebab imam baca perlahan.
Begitu juga rakaat terakhir untuk salat maghrib, rakaat ketiga. Begitu juga 2 rakaat terakhir salat isya. Saya baca, karena imam baca perlahan, saya pun baca. Apa pandangan Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Perkara ini Ustaz dah tulis dalam buku Ustaz Pedoman Salat. Bahwa tentang membaca Al-Fatihah ini para ulama berbeza pendapat. Ada hadis yang mengatakan, malah ayat Quran mengatakan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila Al-Quran dibaca, hendaklah kamu dengar, hendaklah kamu diam. Mudah-mudahan kamu mendapat rahmat Allah. Ada ulama menggunakan ayat ini sebagai dalil bila imam sedang baca kuat pada rakaat 2 rakaat pertama maghrib isya, demikian juga hari raya subuh, Jumat, jangan baca. Mereka jadikan itu dalil. Jangan baca bila imam baca kuat. Dan ada pula hadis yang mengatakan, bacaan imam itu mewakili bacaan makmum. Maknanya makmum tak payah baca. Pendapat yang kedua, mesti baca setiap rakaat. Imam baca kuat ke, imam baca perlahan ke, perlu baca. Sebab Nabi bersabda, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak sah salat orang yang tidak baca Al-Fatihah. Nah, pendapat yang kedua kata mesti baca. Ini dikuatkan lagi oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu hari Nabi salat subuh. Nabi merasa terganggu dengan gemuruhnya bacaan imam di belakang. Nabi baca, imam baca. Nabi baca sebagai imam, makmum pun baca. Selesai salat subuh, Nabi menoleh ke belakang. Aku tadi mendengar kamu orang juga membaca ketika aku membaca. Para sahabat mengakui, benar ya Rasulullah. Apa kata Nabi? Bila aku baca selaku imam, hendaklah kamu diam, kecuali membaca surat Al-Fatihah. Nah, Al-Fatihah dikecualikan oleh Nabi. Maknanya orang yang berada di belakang sebagai makmum kena baca juga. Nah, membacanya itu boleh. Selesai waladdallin, sebelum imam menyambung dengan surah atau ayat lazim, bacalah semampunya. Dan boleh juga cara membaca itu yang dipanggil dengan sakatat. Sakatat maknanya ketika imam diam. Umpamanya kata imam, Bismillahirrahmanirrahim. Makmum baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Makmum baca Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin. Ini cara bacaan yang dipanggil dengan sakatat. Ketika imam
sedang diam kita baca. Malah imam baca pun kita baca Fatihah juga boleh berdasarkan ayat tadi. Bila aku baca, hendaklah kamu dengar dan diam kecuali terhadap surat Al-Fatihah. Jadi dalam hal ini bagi ustaz, orang yang mengambil pandangan pertama boleh, perlu dihormati pandangan mereka, juga ada dalil. Bagi orang yang membaca Al-Fatihah juga jangan dilarang sebab mereka juga ada dalil. Di situ kelebihannya bila kita ada ilmu. Bila ada ilmu, kita tidak akan mudah menyalahkan orang lain. Selagi mereka juga ada pandangan. Sebagaimana kita mengharapkan orang hormat, respect pandangan kita, kita juga mesti respect dengan pandangan orang lain. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan.